Komið sæl, þetta þáttur af frumkvölar og ég heiti Elnora. Hjá mér í kvöld Lella og Hilmar frá Trip Creator. Verið velkomin. Takk. Og þá ætla ég að byrja því að fá ykkar bakgrunn til að byrja með hver hann Hilmar. Ætla byrja frá fæðingu eða? Nei. Þú mátt ráða. Megin bakgrunn nú svona auðlýsingabransinn. Já. Kem nú þaðan. Búin að vera honum ansi lengi og var með auðlýsingastofu með félaga mínum. Og hérna hætti því svona nokkurn veginn 2009. Fór þá að snúa mér að skemmtilegu hlutum að mínum vati. Já. en ég sérst, já, faðir og... Já, ertu menntaður í sambandi við auglýsingabransan? Ertu markaðsfræðingur eða hvað? Nei. Hvaða hlutverk hafðirðu? Já, því sérst hlutverk sko á teiknistofinni. Já. Var þar aðalega og svo var ég í svona setni tíð, var ég í svona viðskipta tengslum við konana. Já. En ég var sérst... Ég náttúrulega búin að vera eins og svo lengi, sko, ég byrjaði sko hanna minn fyrsta bækling í 88 eða 9, sko, þannig að voru hans langur fyrirl, sko, já. Í því dæmi, sko. Já. Var líkið prentbransanum, svolítið, prentmet og, já. En hvernig kviknaði hugmyndin hjá því? Þú ert frumkvöðlinn að Trip Creator. Ég og fjölskyldu minn, sko. Alltaf þessi ekki bara svona hálki letið, sko. Ég hérna var að þvælast út í Kanada, var þar í nokkra mánu og hérna var semst áhuga mánu golf og mér var svo skrítið sko hérna hvað maður þyrfti í raun og vera að hafa mikið fyrir því að finna hvað land og þjóð hefði upp á að bjóða. Já. Og hérna að ég gæti sko að ég gæti svona raða saman í raun og vera ferðalagi út frá mínum áhuga málum en ekki að fara inn í þetta svona þannig að venjulega pakkabusiness fara í sól og kosti sól í fyrir 99 sko já. Með öðrum 500 Íslendingum það var svona ekki svona kannski það sem ég var að leita að en, og hérna þurfa að vera að fletta upp í Google og reyna að raða saman að mér fannst það alveg ótrúlega frumstætt sko þannig að þá vaknaði svona hugmynd að hvað ég get ekki búið til einhvers konar vef eða eitthvað vefumhverfi þar sem að við getum komið hugmynd að því hvað landið hefur upp á að bjóða út frá áhuga málum notandans. Já. Og það tók nokkur ár sko. Já. En, já. Já. En þú, Lella, hver svona þinn bakgrunnur og hvernig kemur þú að Trip Creator? Minn bakgrunnur úr bara markaðsmálum, verkefnastjórnun og samskiptum. Já. Og ég kem inn sem bara óbreyttur starfsmaður, það Hilmar þurfti á mér að halda. Já, hefði. Þannig að við erum svolítið búin að vera bara að móta skilabóðin sem við viljum senda Já. Út. Og hvernig við ætlum að segja fólki hvað við höfum upp á bjóða, hvað við erum og af hverju það eitthvað að vesla við okkur. Já. En hvað langt síðan að við erum fór í loftið? Já, sko, við byrjum 2009. Já. Það var svona kom fyrsta útgáfan á honum sem var einu þetta golfteinda á dæmi. Já. Síðan hefur hafa nokkra útgáfur komið. Já. En hérna, svo fór ég nú í Klag, annan 2012. Já. Var þar í eitt ár með hérna Íþóri Ívari og Mari og fullt af frungulum. Já. Og það einu verið gríðalega spennandi vettvangu fyrir mér allan að það svona tók það sem ég hafa búin að vera að velta fyrir mér og fylskiltu mínu voru búin að vera velta fyrir okkur alls konar útgáfum og hérna leiðum en það svona fekk mann til þess að fara svona að hugsa praktikina og fara svona að henda út því sem átti ekki að vera og setja inn eitthvað spennandi og hérna og já, svona út frá því stopnaði ég hérna eða við stopnum Experius í janúar 2013 já. Og fengu til okkur engla fjórfisti sem að hafi trú á þessu og hefur enn hérna, til þess að fjármagna í raunum eru svona hvað kallar maður hérna, prototípu og þá er ég í einn hérna, forritara sem að við erum sérst reikum skrifstofu í Vilnius það er, svona, er allir forritarandi okkar já. Og síðan fekk ég til mín hérna, nýja fjármagnun núna í februar 2014 þá komum við inn svona alvöru fjárfestar og engla fjárfestirinn líka ég hef vissi þá og þess að gera langastu við stutt þá sko fórum við í svona með
hvað ég kalla hérna betuna í lofti í desember, 3. desember í fyrra. Já. Þannig við erum bara sprungun í sko. Já, en okkur leitar að forriturum í Vilnius? Ég hugsa það nú verið frekar bara svona tengsl sko sem að gera það verkum sko. Ég var búin að hugsa sko hvort við ættum að gera þetta heima og í hvers konar forritur á máli og allt svolítið. Ég nú ekki forritur en ég náttúrulega ekki hundsett á því. Já. En einn af mínu félögum, hann sem að ég raunur kom inn í fyrirtækið bara alveg í byrjun, hann búinn að reka skrifstofu í Vilnius í sennilega núna einhverju 9 ár með mjög góðum árangri og á hvað sviði? Hann í svona stjórnsýslu, hann með hérna fullt af kerfum sem í bakvið eins og mitt Reykjavík og svona og einhverju leita vegna þá bara tók, já, ég tók ákvörðunum það að bara byrja þarna já. Og líka það að það ekkit eins og síðan neitt á hverju strái Hér á Íslandi sko. Nei, íslenski forritari, nei, nei. Það er heyrt það. Og hérna, ég sé ekki eftir þeirri hérna, ákvörðunum sko. Við erum með núna með 4 forritari í vinnu sem eru alveg gríðarlega góðir. Þannig að hérna, við erum mjög heppin við fólk. Já, einmitt. Þannig að maður þekkti mann sem Já. Hérna, þannig virka tengslinni. Já, þetta mjög mikið svona held ég sko. Bara, sérstaklega ef þú ert ekki eins og ég, þessi kem ekki úr þessum forritunar geira já. Að þá náttúrulega þarf maður bara að reyna einhvern veginn að taka þetta einhver ákvarðan út frá tengslanetti sko, hverjir hafa góða reynsla einhver öðru sko, en var það út af hérna, verðin í klaka þú komst í tengsl við fjárfestir? Nei, það reyndar ekki sko. Komst nú reyndar í tengsl við nokkra En þessi englafjörfistir sem að kom inn í upphafi, það eru bara kunningja fólk. Það er að segja fólk sem ég kynntist í áhafamálunum mínu. Já, ok. Og hann var svo óheppin að kynnast mér þar, sko. Þannig að ég hérna... Þannig að þú er sveltan um hugmyndinni. Þannig að ég heimsótt hann einu sinni og hérna sagði hann frá hugmyndinni sem að var þá bara svona riss og einhverjar teiningar. Og hérna eftir mjög stuttan svona tíma þá keypti hann hugmyndinni mína. Já. En hérna, lyftir að hann búin að fara nokkra hringi, er hann búin að breytast eitthvað svona í gegnum tíminn eftir að þú komst? Hún hefur breyst rosalega mikið og hún hefur styrst og lengst og snúist í hringi og alls konar, en ég held ég sé svona nokkurn veginn kom með þetta allavega meða við þá veru sem við erum með núna. Já, emmitt. Það er nú þannig í klakinu skuldi þessi að það er sko alveg hamra á þessu, já. Lyftur að henni og pizza sko. Já. Ég náði aldrei að setja hana saman. Nú er það ekki. Nei, því að það er að ég gera þetta sko, þá bara einhvern veginn endurspeglaði ekki það sem við vorum að gera. Nei. Svo hérna fórum við Lella í þetta núna í haust og kláruðum þetta. Já. En hvað er Trip Creator að bjóða upp á? Já, Trip Creator er bara alveg glæný hugmynd. Þetta er nýjung og heimsmæli hverða. Það er engin annar sem er að gera þetta. Og við erum tól. Sem að gera fólki kleift að kynna sér land og þjóðurunni bara á frumstigum þessa skipulegja ferð. Og við erum á einum stað með allt sem þú þarft að sjá, gera, bíla, gistingu, allt á einum stað. Þú getur skipulegt þín eigin ferð. Við komum með tillögu að ferð fyrir þig. Heildarferð frá bara A til Ö. Eftir áhugamáli eða... Eftir áhugamáli, þú getur annarkvort slegið inn einhver lykilorð sem að tengjast þínum áhugamálum, eitthvað sem þú vilt sérstaklega sjá, eða bara ekki. Við getum líka gert bara heildaferð út frá engu, nema kannski dagsetningum. Og þú getur svo alltaf tekið út úr ferðinni það sem þú ekki vilt hafa, bætt inn því sem þú vilt hafa, þú getur breytt stefnu, þú getur teikt, þú getur í rauninni bara gert það sem þú vilt við þetta. Og þú getur alltaf kynntir hluti ef þú hefur áhuga á fossum, þá komum við upp með lista af öllum fossum á Íslandi, upplýsingar þá, við erum með rosalega gott content. Við erum með góðar upplýsingar hvert einasta atriði sem er í Trip Creatornum. Já. Þannig þú ert aldrei að renna blint í sjóin þegar þú ert að skoða. Þú veist alltaf nákvæmlega hvar það er, af hverju okkur finnst það merkilegt, hver sagan er á bakvið og svo framvegis. Þannig að Trip Creatorn er þetta tól til að búa til heildarferð og bóka á einu stað. Þannig að þá ekki hafa gott samband svona í ferðiðjónustinni. Ertu búin að vera að kynna þetta við það? Já, við hérna byrjuðum í fyrra, byrjuðum reynda 2013 svona að tala við alla svona markastofurnar og hérna spjalla við þær og svo byrjuðum við raunveru fyrir alvöru bara í fyrra að tala við supply, sérst byrgjana sem eru þá túröpröðunir og við
Ég held að við getum sagt það alveg hérna klárt að við erum með í raun og veru stærsta database á einum stað yfir allt sem við getum gert. Það að segja eins og hún var Leila var að koma inn á áðan sko það sem vill sjá, gera, sofa og sést hvernig við kemst á milli staða. Og hérna við náttúrulega verið með við erum 6 sem að vinnum hérna heima. Og þar erum við með reynslubolta í hérna hverju sviði sko og í contentinu þar eru hérna fólk sem bæði að skrifa efni og vera að tala við hérna Birgja og og hérna þannig að það bara tekist mjög vel sko. Já. Og ég get ekki heyrt og heyrt annað á hérna við séum að allan að vekja mikla athygli hvað við erum að gera í raun og veru. Þannig að eins og við lærlega komin á hann þá sko þetta algjörlega algjör nýjung á heimsmælikvarða það að segja nú vorum við nú búin að vera að þvælast alls konar sýningar og vorum nú hérna síðast í nóvember í LA í Bandaríkjunum ég stjórnarformaðurinn og einn stjórnarmaður þar sem vorum svona að fara yfir sviðið og vita hvað var að gerast í tækniheiminum og það algjörlega sannfærðumst við ennþá meira það að hvað við verum að gera á heimsmælikvarða það eru örfáir aðlar að núti sem er að svona reyna að kroppa í þetta svið sem við erum í þessum svona tripplanning Já. Pælingum en það engin að engin með þá laust sem við erum með það að segja að koma annars vegar með hugmynd á hans ég algjörlega hérna fully customizable hérna fólk geti algjörlega breytinni og að hérna hún meikar algjörlega sens í tíma og rúmi það að segja að það er ekkert mál að plana eitthvað sem að meikar ekki sens í tíma og rúmi það að segja á sérst í Vestmannum fyrir háti og á Mývatni eftir klukkutíma sko. Já, finnum bara út reyna, því bara finnur út í hvernig að gerst á milli já, en við reiknum allt út sko, alla vegalindir allan tíma, við til dæmis erum búin að vera með fólk í þar sem er búin að hjálpa okkur í hérna hvað duration er mikið og hvernig stað fyrir sig hvað sem, hérna og svo náttúrulega erum við með inventory system yfir supplierana eða sérst birgjana sem að eru líka með sitt úr eisun og allt þarf að smella saman. Já. Þannig að þetta virkja allt saman og komið þessi heilstaða útfærsla af ferðatilhugun fyrir. En svo erum við líka með lifandi tiltækileika á öllu sem við erum að bjóða upp á. Já, þannig að þú farði ekki upp sem ekki er í bóði. Nei. Það er mjög mikilvægt. Þegar að við generítum í raun og veru ferðatilhugun, þá tekum við öllu að það sé allt til, að hvalaskoðunni sé til, hótelið sé laust, bíllinn sé laus og svo fara með þannig að við erum ekki komið til og einhverju sem er svo bara ekki reilabúi sko. En við þurfum að taka auglýsingar líka, eftir auglýsingar þá fáum við nánari upplýsingar Trip Creator. Fáum við auglýsingar núna, takk. Íspan gler og speglar Kópavogi. Allt í gleri í meir en 45 ár. Íspan gler og speglar Kópavogi. Sparaðu með bónus. Sama vöru verðum land allt í bónus. MS Dala Óstar. Gott handbragð úr dölunum. Þegar við uppgötuðum hann, þá fóru hlutinni fyrst á flug. Við vorum að ferðast, eiga samskipti, deila með okkur, skemmt okkur svolítið. Við erum einföld, þið veitir. Við viljum skoða, íta, pikka, pota.
bara hafa gaman. Það bara þannig sem rúlum. Epli, ekki vera ferköldur. Þú ert að horfa á INN, Íslands nýjasta nýtt. Komið sæl aftur, þetta þáttur frumkvalar og ég heiti Elnora og hjá mér Lella og Hilmar frá Trip Creator. Og þið voru að segja mér frá hvernig þetta virkar allt saman. En ef að þú ert semst, með ferðaþjónustu hérna á Íslandi, þetta að skrá sig hjá okkur eða hvernig virkar það? Viljið þið finna fólk eða þetta sko, hafa saman? Já, það Nei, bæði og sko. Þeir sem eru í ferðaþjónustu bransanum, þeir hérna sjálfsögðu og við hafa verið í sambandi við okkur. Við reyndar hérna höfum ákveðin hérna, það ákveðið hérna svona hvað kallum við þetta? Skilirði? Hérna, já, skilirði. Að við komandi þarf að vera sérst, hann þarf að vera samþýttur á ferðamálastofu, við erum öll tilskynni leifi og svo frá með þessum. Við viljum ekki hérna aðeila sem ekki með öll leyfi af því að sko við erum sem Trip Creator er ferðaskrifstofa með öll tilskilin leyfi við erum allar tryggingar og allt sem þarf til þess að reka hérna ferðaskrifstofu og við náttúrulega tökum ábyrgð á viðskiptavinum okkar þannig að við viljum að það náu við alla leið en hérna þeir hafa sérst birgjarnir hafa verið í alltaf í meira og meira mæli hafa verið að hafa samband við okkur af því að svona þeir hafa verið frétta af okkur og Já. Það þeir sem að eftir eru. Við erum nú konum með ansi stóra markaðshlutdeild í dag. Já. En að sjálfsög allir eru velkomnir og endilega bara að tala við okkur. Já. Það ekki nokkur spurning. Eitthvað svona sérstætt svið í uppáhaldi? Nei. Við teljum okkur vera algjörlega hlutlausa. Það að segja að við gefum engum meir undir höfði en öðrum. Það að segja það algjörlega allir jafnir. Við viljum vera algjörlega hlutlaus af því að Við viljum segja við viðskiptavinninn að hérna að hjá okkur getur við fundið það sem henda þér. Já. En ekki við erum ekki búnir að búa til einhvers konar svona fyrirfram ákveðna pakka eitthvað. Nei. Þannig að hérna við viljum náttúrulega bara hafa sem bara víðasta sviðið á í öllu sem við gerum. Hvort sem það fyrir fuglaáhugamanninn eða golfarann eða náttúrunundinn eða hvað sem er. Þannig að Það er ekki nokkuð spurning. En hvernig tekið móti líka? Fáið prósentur af? Eða hvað, Já, við vinnum á því. Vinnum á prósentum. Fáum bara prósentum fyrir það ef við seljum eitthvað. Það þarf enginn að borga okkur neitt. Nema við seljum. Já, það kostar ekki að vera með í púlíunni. Það er bara þegar við seljum fyrir þig og þá tökum við hluta því. Já. En hvernig markasetið ykkur? Já. Við viljum vera markasetja okkur online, að því við erum online ferðaskrifstofa. Við viljum mæta fólki þar sem að það er og við höfum verið að einblýna á samfélagsmiðla og blogg og borða á vefsíðum. Það svona það sem við höfum verið að gera núna. Já, hvað notuð þið helst að þessum? Facebook, Twitter, Instagram, Pinterest, það svona það sem við erum helst í. Þannig erum við með rosalega áhuga að verða bloggsíðu, sem er blog.tripcreator.com, sem er svona bara Ísland, það sem Ísland hefur upp á að bjóða og Snýmislegt. Eru þið sjálf að skrifa? Eða? Já, ég geri það. Já. Þannig þetta er allt svona fremur samið efni. Já, ef veit. Og svo erum við að PR-a bara út allt, viljum láta alla vita á okkur. Svona alltaf Google. Og Google. Já. Það er að gogla allt. Já, já. En hérna, það er maður ekki að vera í góðum tengslum erlendis. Ert þú í góðu tengslanetti? Já, við teljum okkur verið ágætis tengslandi því. Ég nú notaði sko LinkedIn svolítið mikið. Virkar það? Já, og það gerir það. Á öllu sviði, sko. Ég verið að tengjast fólki alveg sama hvað er fjárfestum. Ferðabransanum. Já. Hún alltaf að fara á sýningar. Ég var til dæmis á ETBN núna í Berlín núna daginn. Tengdist þar fullt af fyrirtækjum. Já.
í raun og veru sem sko kaupendur þar hefur verið að tengjast fólki þannig við erum ekki basically að sína Já. En hérna, þetta snýst þetta veist, tengslanetið við þurfum að vera sýnilega á leitavélum það þurfum að hugsa með þessi leitavélabestun og, og erum að vinna með þriðja aðalega í svona okkar svona online marketing sem Kapall, hérna íslenskt fyrirtæki og vorum að vesla við erlend fyrirtæki þannig að við ákvæmum að koma með þetta heim Já. Og sendum við hérna Gunnar Torbjörg og Eddu og þau í, í Kapall og það sannst þær að vera að fara ansi vel að stað Já. Þannig að við erum bara mjög spennt yfir þessu og hérna framtíðin björn sko, þannig að þetta. Já, er, af því þið voru að tala að það veri engin með sambarilega heimarsu? Nei, kerfi. Á heims? Á heimsvísu. Já, eins og ég voru að tala að sumir eru kannski einblýna á hótelin og þannig að þar eru booking.com og hotels.com eru langstæstir. Þeir eru ekki með þessi activities og þessa staði, attractions, það sem við erum með. Nei. Við erum með stóran pakka, aðrir eru með kannski hluta af því. Já, Já þessi eru alþjóð keðjur eins og Expedia og Hotels og Booking og allt saman. Og síðan þessar meta search vélar eins og Kayak og Duhop og svolís. Allt, allir þessir aðalir eru að einblýna á hótel og bíla og svo verðum við með risa náttúrulega í, í svona 2000 activities sem eru sko Viator en það engin að kombæna þetta í það að segja í lifandi umhverfi það, það eru náttúrulega allar ferðarskrifstofurnar eru að kombæna allar þessar hluti í einhvern fyrirfram ákveðin pakka þannig að þú kaupir bara hérna ringu inn á eitthvað en það engin að kombæna þetta í lifandi umhverfi eins og við erum að gera og að láta þetta síðan virka í, í hérna, tíma og rúmi og þú getur síðan breytt öllu og eitt út og sett inn og hvað sem eins og þér við listir sko. Þannig að við teljum okkur vera að mæta annars vegar notandunum sem að veit ekkert Ísland og líka notandunum sem veit mjög mikið Ísland og hefur jafnvel komið hérna oftar en einu sinni og vill gera eitthvað annað já og bara hann getur raunir customisa sitt frí eins og hann vill hjá okkur. Já, sá sem ekkert veit fær kannski bara til hún og frókur og er rosalega sáttur með hana. Hann getur bara bókað hana eins og hún kemur. Sá sem hefur komið enga tíu sinnum og hefur skoðað allt þetta helsta og veit nákvæmlega hvert hann vill fara. Hann getur þessna hreinsa allt út úr planinu og sett inn allt upp á nýtt sem hann vill. Og svo er líka mikilvægt atrið sem að við hefum lagt mjög mikla áslá og, munum, og það er svona okkar markmið og auðvitað er það ekki allt komið í dag en, en markmið okkar er að, að dreifa ferðamannunum allt land það er að segja sko við, ekki, við erum ekki að selja bara gullaningin sko. Auðvitað bara eins og gefur skilja þá sko er mesta efnið er hérna á, í kringum höfuðborgarsvæðið og, og á Suðurlandið það, bara, það bara er mesta efnið hérna en við hefum gert í því að sko verið sambandi við aðilega út á landi og höfum verið að hérna reyna að finna þessa svona secret staði og staði sem eru ekki allir ekki að hérna fara á og við erum bara að keyra á landsbyggðina mjög mikið þessa dagana og þessa vikunar og eins og segja, það er okkar markmið að, að dreifa ferðamannunum allt land þannig að sjáu allar þessar náttúru perlur sem að við erum með út allt land vestfirðina sem eru náttúrulega geggjaðir og hérna og eru svolítið út úr já, og einhvern veginn ná ekki einhvern veginn að hérna komast inn í plöninn og við erum að leggja áslu á Norðurland og Austurland og Algjör og Norðausturland þannig að já, við erum svona þetta er okkar markmið núna í dag að, að svona covera þetta vel já, koma fólkin út á land og ég held að sé að takast bara mjög vel sínist það en þar maður ekki að hugsa að fá einkaleifu og svona heimasíðu eða neitt svo lis bara vera fyrstur og markaði eða hvað er Já, sko, þú fari ekki einkaleifu á hugbúna sko. Það er nokkuð ljóst hérna, en við erum alveg búin að skoða það hvort það sé einhver leið á patenti en það er ekki sko, er engin, þetta er alltaf bara spurningum að já, vera helst fyrstur og markað með góða lausn halda vel utan um hana hérna, þróa hana áfram og láta sig vera sýnilegan. Já, vera fyrir nummer eitt á Google. Já, já, það er náttúrulega bara nummer eitt og þrjú. Það er bara alveg krúsilatriði núna komist á. Já. En það tekur tíma, við náttúrulega bara splunkun í. Já. En við erum að, ég ætla við séum ekki núna að nálgast 20.000 blön sem búið að búið til hjá okkur hana.
fyrir sumarið það, já. Já, bara fyrir allt árið sko. Já. Þannig að það bara lítið vel út sko. Já. Getur fólk hérna, fólk sem hefur notað eitthvað þjónustu getur þá komið með komment pláss fyrir það á síðunni hjá okkur? Já, kannski ekki bent á síðunni en í samfélagsmiðlunum og sandokalínu Jó, og... reynda líka á síðunni við erum með svona live chat og það þetta komið með hérna bæði tala við okkur já. Þegar við erum vakandi og hérna svo líka að skilja eftir alls konar feedback og svona þannig að og við erum eftir að auka það ennþá betur á við erum að fara að staða núna með svona customer service síðu sem að mun gera að verka með fólk getur í mitt komið með svona feedback já. Og það gríðarlega mikilvægt og voru nú í hérna samvinnu við háskólan Reykjavík núna fyrir bara 2-3 vikunum síðan fyrir páska þar voru að fara í gegnum í mitt svona user prófanir já, svona já. User testing og já. Það þetta algjörlega hérna, þetta bara mjög mikið valið á þessu. Já. Þannig að við viljum fá sem mest af því. Okay. Ekki bara frá notendum okkar heldur líka frá byrgjum og frá öðrum út á landi. Við viljum fá hugmyndir á öllu. Við viljum fá sent til okkar staði, afþreyingu, hvað þetta að gera. Þannig að bara endilega. Já, en hvernig hérna, ennþá tækifæri í ferðarþjónustu á Íslandi? Gríðalega mikil tækifæri. Já. Gríðalega mikil. Já. Erum við svolítið sofandi? Nei, við þurfum átt okkur á því að hérna, ferðaþjónustu Íslandi ekki droslega gömul, sko. Það að segja eins og hún í dag. Nei. Við erum bara, þetta náttúrulega, við erum með hokkist ekki í hérna, öllu línirautum og við þurfum bara að vera svona, við þurfum bara að vera róli yfir þessu, ekki í panikara, sko. Og hérna, við þurfum bara að passa innviðin og hérna, byggja hann upp eins og erum við bara verið að gera við þurfum að hérna, standa saman og ég held að kannski eitt svona að mínumati kannski rauð þráður í svo er að við í ferðaþjónustunni við þurfum að vinna betur saman bæði bara við ferðaskastofunar almennt að við þurfum að vinna saman með síðan byrgjunum líka að allir séð svona veist, á sama báti að gera gott betra já. Það er heldig bara líkilatri við þurfum bara Já, bara vera svona, veist, í því sama takti. Já, en þið ekki klættu með þessi bóla sem að springi í andlitið á okkur? Nei. Það held ég ekki, en við náttúrulega, Þetta vex kannski ekki endalaust. Nei, ekki svona, sko. Nei. Við erum að horfa á 20-25% aukningu milli ára. Já. Það verður ekki sko endalaust. Já. Og ég hefði að það fari svona, hérna núna mjög fljótlega. Já. En 4-5... prósent aukning, eitthvað, 4, 5, 6, 7% já. Bara eins og er á heimsísu það bara mjög eðlilegt og gott fyrir okkur við þurfum ekki endilega 2 milljónir sko í næsta næsta ári Nei, en því miður þá tíminn okkur að vera búin ef að fólk vill hafa samband við ykkur eru þið með heimasíðu? Trippkredito.com Þar eru við og þarna sést heimið og about us og þar er þetta bara að hafa samband við okkur já. Bara endilega Og samfélagsmiðlunum Já, nefnir Ég þakka ykkur innlega fyrir komin og gangi ykkur sem allra best með það. Takk fyrir hálfur. Og ég þakka fyrir kvöld og við sjáumst eftir viku og endilega kíkja á tripcreator.com. Verið sæl.